can fly. Hello and welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi official YouTube channel kelang arat do-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangpajirilo, kardom. Karbi Anglong pen Karbi lam kanarjan along kacheparjan theknei nongnam kachethangklong abangphu abangphi angbong pen akehai General Son Hanse lapen ke akehaipi Mirbin Teronpi, alanglitum banghini sitame puthot non akimi Karbi lam kanarjan along kacheparjan pon rapet ilitum kadokave sitame thekpon ik thulongji. Labangso lam kanarjan amen lake Heloving Akanghon. Nanglitum non nelitum a-video konat arong pensi kelang pon ik bom ma comment section along tok pon ik ra pachini pon ik tha. Lalote nelitum a-video konat arong sorsi nangkelang dun ik ma nelitum chini pon ikpo. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepe atum amen lake nongnam kachethangklong Karbi alunjir kelun thekneinei alunsepo alunsepe atum, lunsepo Sarlongki Timung lapen ke lunsepi Akangsha Inghipi. Labangso alunjir alamthe ketok lapen ke ate-ot kipi abangphu lake akehai Sarlongki Timung. Akehai Sarlongki Timung alangli penang an Karbi alunjir ketok pon do pon iklo lapen ke amena amatsi penang an alunjir kelun pon ilitum kadokave sitame arju pon ik longlo. Apor apor pen chetong long asonte seng karongji ko-an lone, bonta chetong longle sirani pedam bomlo de. Nang lapu-an akangjang kosonsi tenejilang, ridome ta longle nang sona raje keme. Nangphan pu-an kachinghon bonta ave nang ne dung ne seng ve ne ta chi-oi-ong. Juji pu ne seng alamthe rani dingpiklo ne, kaphere dokok ne nangju. Mangmun ben ason ne kai along kevang o kanghon. O kanghon ne nangphan pu-an kachinghon, mongvepi le vang sita chek. Labangso lam kanarjan sitame nonsi kacheparjan pon ikji aphan chesik chedang pon ik bomlang. Ilitum kadokave sitame labangso lam kanarjan akangthim sitame Share Production YouTube channel along sitame thek pon ik long daprangpo. Alunjir arju ik mepik lapen ke lam kanarjan sitame lang ik mepikji. Lasi ilitum kadokave sitame labangso lam kanarjan kelang pon ik longji aphan chonghong pon ik dinglo na. Pini a-video lang ik mesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon ik ra, lapuson thakthak video kaiketa kelang pon ik longverji aphan nelitum a-channel aphan kanghon pen subscribe pon ikpo pusi ning chethe pon iklo. Tangte kadokave sitame dome thakme. Pini a-video ke la-an ik avelo, kardom.